Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Nur Muhammod. Añí Bormar Mondur uttore Kuñrhali hoóde yíanot 2017 mazé añáráre Bormar eddíkka foson ókkolé mone hoóde endilla zulúm goríyaré Bangladecór mazé añáráre tóile theliyaré duñrai diyé. Bangladece añáráre insaniyor hátile añáráre asóre di diyé, Bangladecór zonogonor tóile sorkaror tóile beca beci cukuriya. Yá baade tóile zar zar zorurotor femililla tará ham goijjé, añára ham goijjí nizor raitolla de, jastikolla, nizor górot zaibolla buliyaré beci cine Mastor Muhibullah sáfor society yián hoilé Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights. Añárar decór mazé 12ta 51 minótor mazé ziyán Borma Time Area, ziyán ekkán tobbowa kuduritir mamala ziyán busal buli hoiyaré ziyán soiler, soli giyé. Yíanor mazé añára duniyar ekkán rikuwec gorídde, aros gorídde, zoldi hárattú hára tóile ki gorí dibolla, modot goríbolla. Añára yían duniyaré ki gorí, rikuwec goríra.